Bakunzi b'ishirahamwe MBC, twongeye kandi kubaramutsa, tubifuriza kuroranirwa mu mirimo yanyu musanzwe muko murarangura. Hama muri BMBC turi hano tuma tubashikiriza ibiganiro bitandukanye. Eka n'uno munsi badushaka kubashikiriza ikiganiro turi kumwe n'umuyobozi mukuru w'ishirahamwe BMBC, aho ashaka kuduha umuco ku bibazo bimwe bimwe, kugira ngo abakiriya bacu babandanye baronka amakuru atomoye ajanye n'ishirahamwe ryacu, gutyo tubone gukorana neza. Hama nyakubahwa muyobozi w'ishirahamwe BMBC, hariho abantu baza kubaza amakuru atandukanye kugira ngo bashobore kwinjira mu mugambi wo gushobora kubaka inyubako zabo bashobora kubamo, ariko kuba bataba biteguye neza, mubaze kubaronsa amakuru bakabona nko kumengo ntitwahuje, gutyo bigatuma bavuga ngo ntitwahuje, kandi ugasanga n'umugambi bateganya gukora nta naho banawukoreye. Mbega mwoshobora kubaha umuco canke mugashobora kubafasha kugira ngo bashobore gutahura neza imbere yuko binjira mu mugambi, babwirizwa kuba hari amakuru baba bafise kugira ngo bavyinjiremo neza babyiteguriye, kuko ibyo kubaka ni ibintu bitwara uburyo butari buke? Murakoze. Urakoze Vianney. Nitwa David Ntamakuriro, ndi umuyobozi wa BMBC kuva muri 2012, haciye imyaka 11 turiko turakora, twubakira amazu abantu batandukanye, tubagirira ivyigwa vy'inyubakwa zabo, tubaha impanuro mwe bita conseil. Umva, umuntu afise expérience, nibaza ko biri mu byo baturonderamwo abantu. Rero muri iyo myaka no gushika n'uno munsi, turabona ibintu bishingiye ku muco w'Abarundi wo kudakunda ibintu vya sérieux. Ni ukuvuga umuntu akaza muri BMBC, bakamubwira ati bajya abantu nemwe n'abafundi, akakurikira amakuru yacu, agaca akorokera nko kuri Google, agatora ko ifoto y'inzu, maquette, akaturungikira, twayikuta muri ordinateur, we yifite nk'imiliyoni nk'200 kw'ikonti, akavuga ati iyi étage rero nanjye ngomba mu wundi mfite étage yo mvuka canke aho nkorera. Yateye ifoto kuri Google, aratuzanira, abahinga bacu bakayisuzuma, badubwira ivyigwa, bagasanga yadutwara imiliyoni 500, 600 n'umiliyaridi canke amamiliyaridi. Bivanye n'uko imeze. Nuko imeze no hanyuma umuntu twamubwiye ati rega aya mahera iyi nzu yawe dusavye birazimvye rwose, igugwaya, aho kwibuka ko ari twebwe turi abahinga muri ivyo, aca agenda ngo muranzimvye, ngo muranzimvye. Nimba ari parcelle yiwe yagomba tumwubakiremo inzu, ukazohaca imyaka 5 utarabona ya nzu ayubaka. Rero je ndabivuze kugira ngo nkebure abantu. Ni ukuvuga uje muri BMBC ni nko kwa muganga, muganga akubwiye ati iyi ndwara urwaye, mu mezi 5 uzoba upfuye, ntuce uvuga ngo muganga kuko ambwiye inkuru ngo utampumuriza ngo aranyanga. Cyangwa ati umuti ubwirizwa gufata n'uyu. Cyangwa ati uyu muti, indwara yawe uzofata umuti ngo ube umuriyoni mu kwezi, ntuvuge ngo uyu muganga arahatarisha, ngo ujya ntiwe nturi muganga. Natwe rero uje muri BMBC ukazana nk'ayo mafoto bahora batuzana bakoresheje ku ma Google, kirazira kuza wiyumvira amahera yo gutwara iyo nzu. Si ikibazo c'iwawe, nta bushobozi ufisemo. N'aba enjeniyeri dukorana ngaha baba mu gihugu bize kubaka, abatabikora ntibashobora guharura ibiciro by'ukuri. Mwese wewe uri umuntu afise amahera miliyoni majana angahe canke mirongo ingahe, utize kubaka, utavyo ukoramo, sivyo? N'abavyize batabikoramo cane iminsi yose ntibamenya nka twebwe. Rero je ndahanura abantu bashaka kubaka amazu mu Burundi. Benshi baravuga nka BMBC, ku munsi ku munsi turonka abantu amajana baduhamagara bari mu hirya no hino kw'isi, tukabatunganiriza bamwe. Abandi benshi tudatunganiriza bari muri uwo mugwi w'abantu baza kudutegeka ibintu bitabaraba. Udafise amahera tugusavye, tubwira uti BMBC, jewe nari nzi kwiyemeye kugwa, nari nateguye miliyoni 300, 200, 150, none ndonderera ico bihuye. Je mbwira abahinga ngaha, uyu muntu akeneye inzu ya naya naya naya, tuca tumenya aho turonderera ama formes, ubwoko twisize amahera tubwiye, kuko turafise natwe aba créateurs ngaha, aba dessinateurs, aba architectes bashobora gukora ibintu kwawe bihuye n'amahera ushaka. Rero je ngaha kugira mbere, je n'abantu maze kubona bubaka amazu meza, n'abantu batubwira ati abahinga banyu ni bakreye ibyo bashaka. Uje muri BMBC ukatwiziga, ukatubwira ati jewe proposa guhera ku gicapo gushika ku bintu byose, inzu yawe iba ari nziza ihuye n'amahera ushaka. Uje kudutegeka, je nkunda ndabakaye ko umuntu umwe ibintu byabaye. Umuntu araje, turafise amazu mu Gahahe no muri Miroir no mw'Itenga. Turamubwira tuti: "Nimba ukeneye inzu, hitamwo muri izi nzu. Harimo izo guhera ku miliyoni 150 ingahe, harimwo iz'amajana 300, harimwo iz'amajana 500, hitamwo muri izi nzu." Urumva? Uwo muntu avuga ngo yaye, ngo nirondere parcelle naho. Sawa, irondere parcelle yawe, nta ngorane. Hanyuma tuze kubakira aya mazu canke ayandi wifuza. Hageze muri ya parcelle yiwe, ugasanga umuntu vyanse ko ariha miliyoni 300 zo mu Gahahe canke zo mw'Itenga kugira agure inzu itwe twamupropoje, agaca tugitegeka inzu yokora nko ku miliyaridi. Ugaca umenya mw'itongo ryiwe rero ko ataguze muri BMBC, ugaca umenya ngaho haduca hubakisha ibintu. Bice bizimbuka. Isima duca yihingurira, n'ivyuma vyihingurire, n'abakozi avyikoreye byose. Agaca duporopoza inzu y'umuriyaridi, inzu ifise nk'ivyuma nka cumi na bingahe, bimeze uku, muri CR bimeze uku, nakuriya ama étages n'amakara akunda gushika, si imwe, si zibiri, si zitatu, si zitatu. Rero uca utahura igituma uca muri quartier ugasanga abantu bafise ama chantiers amaze imyaka 20 ataheze. Itarahera. Kubera bigize abahinga, bakanga gutumbera nka twebwe tubikoramo, cyangwa waza ngaha ukaza kudutegeka, ukubaha ukavuga ngo mube murazimba. Wabimenya gute ko tuzimba utarengeje ahantu? Twe muri BMBC tukubwira duti: "Tugukoreye devis ushaka imbere yuko udusinyira contrat, kuko shira uwundi mu ingénieur nimba ufise amakenga." Kuko nk'abamaze kubaka amazu bo baca babona directement ko amahera ahuye n'ayo bahora bakoresha mu mazu yabo. Iyo twebwe baje ngaha muri BMBC, umuntu ashobora kuza akabona ati: "Jewe ndavye ya nzu yanje nubaka, ya étage nari narubatse, ibiciro biregeranye cyane n'ibi BMBC nta bintu nirwanagira, nimusinye contrat." Mugabo nimba utayimenyereye, ukaba ufise uwundi muntu wibaza ko yogufasha kugira contre expertise, tuvuga tuti: "Fata ino devis yacu, yishira uwundi muntu abizi." Je ndabivuze, kuba uri umu ntibisigura ko niba gukora devis y'inzu. Oya, je ndimukoresha, maze imyaka 11 ndimukoresha ngaha. Narakoze nanjye imbere yo kumukoresha mu yandi masosiyete. Njya turakora ingénieur banaminuje cyane bagize uravye turafise no mu kibano ama devis ava akaducako. Twebwe ngaha nta muntu ava ngaha ngo tubwiye ngo devis ngo ntiyakwiye. Mugabo ndazi ayandi ma devis ava kandi ba ingénieur atakwiye, ama devis abandi ba produits, ugasanga bamwe bamwe ntakwiye, kubera bisaba kuba uri umunyamwuga uvyamamo. Rero ufise umuntu wibaza ko abijijukiwe cyane, ukavuga ati: "Mbere ko BMBC tugira contrat, reka ndabe ko batihenze." Tuvuga tuti: "Nawe bagiye contre expertise, hanyuma nibasanga ari sawa, ucuza tusinye contrat." Bose ababigira gutya bama ngaha tugasinya amasezerano. Reka reka kwivumbura, bifata umwanya. Kubera ko ibyo bintu babigira, murabona leta ishaka kubaka ishure nka école primaire y'amashuri atandatu, si ibintu biba bizimvye rwose nk'aya mazu twubaka. Amakomisiyo arakorana, minisiteri bakiga, za fonike bakiga, zande bakiga. Kugira ntazobe mw'ikosa. Barabe ko udufaranga twose nahe turabayibudgetije. Rero nicyo gituma ugomba kubaka nawe inzu, nawe yoba itari étage, ntiwiyumvire ngo gusubirira bikunde. Ubu ibintu byose ugira byo kubikontorora muri BMBC bikuzana n'ingorane, kuko hariho hakari abantu umuntu atubwira ati dufate akava mu Burundi akaza kuba muri Tanzania canke muri Zambia canke muri Amerika, akava ino atari bwigera akora ku miliyoni y'amafaranga y'amarundi. Ashitse hariya akabona akubise 10 000 dollars. We hari igihe hariho aho tumaze kubona baca biyumvira ko ivyino byose babishoboye, ko ndose 100 000 dollars, ko ndose 20 000 dollars, inzu yose agomba kwiyumvira ndayikubita. Kumbe kugira ngo aho uyubake ukenera miliyoni menshi y'amarundi. Uburyo bwiza bwo kubikora, ukabanza ukatubaza, tukakuraburira, tukabwira tuti: "Iyi nzu yawe izoba itwara ayo mahera," kuko twebwe dusanga itashoboye. Rero tuti: "Ntuva ngaha tutagutunganirije, icishe bugufi, turonde tukugirire inzu ihuye n'ayo mahera yawe." Muha impanuro zimwereka Impanuro. umugambi neza. Ntiturabona kugenda wiyaravuga ati: "Wotwemerera none ko duhishuke, hanyuma niba ufite 60, 80, 100, 200, 300, turondere inzu muduhuye." Niyo wari mu mutwe ntowifuta. Umuntu avuze ati: "Yego," turamukorera ibintu agatangara. Mugabo byo kudutegeka muhungu, kandi hari n'abantu baduhisha amahera nkango barabiga, ni ikintu gikomeye. Uretse ngaho ivyigwa tugira ku mafaranga. Iyo utubwiye ati: "Rero mwigire ivyigwa murabe ko inzu yanje ihuye n'ivyo nshaka," twebwe tugusaba amafaranga kugira ivyo vyigwa. Iyumvire rero umuntu araje aratse kuduhishuka amahera yoroha, aca tubwira ati: "Nkeneye étage ya trois niveaux." Proforma mukorera étude ngaha, baca bamuha proforma ya trois niveaux yo kuzomugira ivyigwa vy'inzu igeretse kabiri. Bari kumusaba 300,000 kugira ngo bamugire inzu isanzwe ku mahera afise, abashaka bamusaba miliyoni canke miliyoni canke amajana menshi, sivyo, y'ivyigwa gusa. Atangura kuzimbirwa mu ntango kubera aduhenze. Uwundi avuga ati: "Jewe ngo bikunda, oya, ntibikunda, aho bamwe dusanzwe iyo munsi nziza itari ya kijambere, itari étage." D'accord, avance comme ça. Uwundi avuga ngo: "Jewe ngo mpawuya ngo ndabe ivyo mwagize, mugabo tubikora ku mahera kandi biraduha." Urumva uhonje 300,000 canke 400 atamvo dubishyuke kujya kwa muganga, ntugire ikintu na kimwe. Hanyuma tugende tugasigura neza ivyiyumviro vyawe tutihenda. Urakoze. Ego, none muyobozi, muri make aba bantu impanuro wobatekerera kugira ngo baze binjire neza mu mugambi niyahe? Je nta mpanuro nyinshi nubaha. Uje muri BMBC, uje kwa muganga uduhishije, ntituvura neza. Uje ngaha ugomba kubakisha inzu, waba uri mu Burundi cyangwa uri mu mahanga, uje kwa muganga uduhishije ibyo ushoboye ku by'amahera, ntitukuvura neza. Bavugisha ukuri. Amazu ntiyubakwa n'amafoto abantu bakora kuri Google. Amazu yubakwa n'ubuhinga abantu bafise hamwe n'amahera bafise. Twebwe tubwira ati: "Dufise amahera ya mwifuza mu ndari ko muvamo étage canke zisanzwe." Ntabwo kudushira mu rujijo kandi biduhera amafaranga ivyo vyigwa, sivyo? Hanyuma imigambi yabo igende neza. Je nta ngorane je mbona baza bubatse neza. Twe tuvuga tuti: "Mwubatse, mwubake neza, ntimukubaka amazu amara imyaka n'imyaka, ama décennies, imyaka byarase ko ahera kubera mwavyinje mutabiteguye. Nimuze muri BMBC tubafashe kubitegura neza, muze muratangura imigambi yanyu twabaciriye agace." Uzi ufise impapuro z'ama plans, ama devis, vyose. Ubu hoho murazi ko bikunda yuko dushobora kubakira ku madeni, canke mukatugura amazu ku madeni, matongo yacu canke matongo yanyu afise ama titres de propriété. Donc mugabo byose ntibikunda ku muntu atadushize. Iyo wumva tudahuje, ntiwivumbure, tubwire ati: "Jewe mwaje niyo twahuza ce turangwa duhuza," sivyo? Kuko uvuye ngaha ukaza kwihenda, utangura ibintu utazofiheze, n'umutima urawugwara. Murakoze. Turashimiye cyane umuyobozi mukuru w'ishami BMBC ku makuru meza muje kuturonsa n'impanuro muje kuronsa abakiriya bacu. Bumvise yuko mu gihe bazoba baje ngaha muri BMBC ko babwirizwa kuvugisha ukuri no guhishuka kugira ngo umugambi wabo ushobore kuranguka neza. Turashimiye cyane. Nuko tubivuga tuti: iyo mwubatse, mwubake neza na BMBC. BMBC.